Камера. Есть. Лопушка. Сцена 3, кадр 4, дубль 3. Начали. Ото ханнык баарар киһиэхэ оһуобу культура киһитигэр уонна бу айар дьоҕурдаах киһиэхэ айымньылаах үлэтэ тахсар киниэхэ сонунтан сонун көрүүлэр, толкуйдар, үөрэхтээһиннэр наадалар. Сөп, ол иһин бу курска үөрэнэ сылдьабыт. Бэйэм булана режиссер театрализованного представления диэн үөрэхтээхпин. Ол иһин бу курска киноискусство киэнэ туох диэн уонна инникитин баҕар бэйэм үлэбэр ити режиссер буоларым быһыытын туһалаах буолаарай диэн бэйэм тоһун түөрт сыллаахха бүтэрбит буоламмын билиҥҥи кэмҥэ туох уларыйыылар бааллар диэн билээри көрөөрү ол сайынан туһанаары бу курска үөрэнэ сылдьабын диэн. У нас сегодня прошел первый день наших кинокурсов, и мы сегодня прошли, что такое сценарий, что такое режиссерская экспликация и идейно-тематическая составляющая каждого фильма, и от чего все начинается. И мы смогли придумать сегодня мозговым штурмом сценарий нашего этюда. Я очень рад, что набралась команда, и мы можем функционировать как полноценная съемочная команда, и что каждый член нашей съемочной команды может взять какие-то навыки, какой-то опыт из нашей будущей работы. Эти курсы помогли мне научиться начать именно с основ, именно как снимать фильм. Я научился именно тому, как нужно начинать, какие люди нужны для того, чтобы снять более-менее нормальный фильм, что нужно учитывать, сколько минимум людей нужно, и именно какие камеры есть, как можно фокусы менять и на чем лучше акцентировать внимание. Я научился тому, как нормально работать с коллективом и режиссировать. Мы прошли подготовительный этап, где мы прошли все. Мы написали сценарий, проработали каждую деталь, каждого персонажа. Мы сделали режиссерский сценарий, где покадрово расписали каждую сцену, как это должно выглядеть на экране, и чтобы это в будущем нам помогло при монтаже. А также мы составили операторскую экспликацию, где рисовали раскадровки, а также схему каждого кадра съемочной площадки, что и где должно находиться, как должны взаимодействовать актеры и как они вообще должны в кадре передвигаться. Это называется мизансцена. И каждый съемочный процесс всегда начинается с подготовки. То есть импровизация, импровизация, но подготовка всегда должна быть. И я рад, что наши участники это поняли, и я думаю, что вот в эти дни мы сможем снять наш этюд так, как задумали. Үөрэх чэрчитинэн иһинэн устан хаҕалаан эрэбит. Бүгүн буоллаҕына от ыйын алтыс күнэ. Онно бу Лидия Николаевна, Алексей Никифорович, Дархан Васильев, Галина Афанасьевна, онно мин үөрэтээччи быһыытынан Егор Максимов киинэбитин устан хаҕалаан эрэбит. Диэн баран бу тэриэккэбитин адьатан эрэбит, тоҕо диэтэргин бу тэриэк адьаннаҕына биһи этюдпут барда табыллыахтаах диэн. Два, три. О, Все. Камера. Есть. Хлопушка. Сцена 1, кадр 4, дубль 2. Аҕалаатыбыт. Ара уустук идэ, ол иһин манна элбэхтик үлэлээн бэйэҕин биллэххинэ биирдэ сөбүлүү киһи режиссер буолара буолаттан творческий үлэнэн дьарыктаныам, тугар үлэлиэм, устуом диир киһи буолан үөрэннээн аһатынар. Ол иһин бу биһиги ол иһин биһиги бу үөрэнэ сатыы бу кытта сатыы сылдьабыт. Туох баар организатор дирижер это съемки буоллар кини. Онон туох баар мүлүндүнэ ымпыгын-чымпыгын көрүөхтээх, артыыстарын настаайынан киллэриэхтээх, туох баар бу аттуоҕун атрибуттарын барыта. Ону бүтүннүүтү көрө сылдьар уонна командата бүтүннүүтэ слаженный үлэлиирин барытын көрүөхтээх. Үчүгэй диэн бу киинэ киинигэр киһи тохтуу-тохтуу хаста кадры дубль устан игин баран ону төһө баар көннөрүөххэ сөп диэн. Бу театрализованный киинтэн ураты. Ол иһин киинэ наһаа үчүгдүк табыллан, дьөйдөөтүм ити кадрдартан, дубльлартан биһиги холор биир персонаж действиетин 10 төгүл устабыт дибэт да ол онтон биирин эрэ талан бараммыт ол онтон кэбитэн киллэрэр эбиппит диэнсэ хетте күн буолбут курдук эрээри ханаабытыгар хассыардаттан киэһэҥ ханасыщеннайба үөрэхтээн бара турар ол иһин хадара ый быһа үөрэммит курдукпут диэн онуттан мин бэйэбэр холобур наһаа үчүгэйтэн хонун көрүүлэриме көрдүм диэххэ сөп. Онутан режиссерскэй үөрэххэ уопсайынан дьиҥэ ис хоһооно биир хоҕус кынан баран биһиги үөрэнэрбит саҕана гинте режиссерский монтажный лизинг диэн баар театрализованный үрэхтээһин киинэ буоларын быһыытынан буолу кини искусство киттэн маала кыра уратылардаах эбит диэн. Кинокурс, конечно, аһара туһалаах. Маннык биһиэхэ эрэ буолла быһыылаах улахан дьоҥҥо, атын улуустарга оҕолорго эрэ аһыллар дии. Ол иһин дьэ үчүгэй дии санаатым. Хаҥа терминнары билэттээтим, озвучкаҕа үчүгэйдик үөрэнним. Барыта туһалаах. Швабра, дубль первый, звук пошел, раз, два, три. Они очень такие компетентные люди, очень хорошие, со мной нормально ладили, мы нашли общий язык. И при съемках это нам очень помогало, мы не ссорились, не, у нас не было недопониманий. Я у них научился, как было тогда, в то время у них, как у них там снимали фильмы и какие у них там фильмы были. Я научился многому, и мне очень понравилось. Надеюсь, что каждый участник наших кинокурсов, а также каждый участник съемочной площадки в будущем тоже будет снимать фильмы, и мы сможем посмотреть их полнометражные работы на большом экране, и они будут дальше творить, творить и творить. И я очень благодарен им, что они пришли и отучились, и хочу пожелать им больших успехов в их начинаниях, а также в их карьере, работе и учебе, чтобы у них все сложилось как нельзя лучше и самым прекрасным образом.